bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 10 di januari. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Explosion den refineria di Aruba awe mainta ta laga tres persona herida. Tambe, presidente di Parlamento di Aruba Edgar Vrolijk ta duna di conoce leynan cu Parlamento ta trahando riba dje. Ademas, den salud nos ta presenta un recomendacion pa un bida mas saludabel den binti 24. Y den dje den Telenoticia ta directamente for di Balashi Garden cu inscripcion di Tumba Contest. Y den internacional, Nacionnan Uní ta buscando e forma pa pone un fin na e conflicto entre Hamas y Israel. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Awe mainta rond di dies ora y diesun di mainta varios ciudadano a duna di conoce cu a scucha un sonido fuerte y cu a sacudi e suela di nan cas por completo. E motibu di esaki tabata ku un vacuum truck a rementá i kousa un eksploshon bastante fuerte ku a resultá den laga tres persona heridá den refineria di Aruba. Polis, bomberonan i ambulans a presentá mesora na e sitio pa asina aki trata ku e situashon. Nos tabata presente den e área di refineria i a hiba un entrevista ku minister di Energia señor Glenbert Croes tokante e insidente aki. Nos tabata kinanan den reunion na RDA ora ku e eksploshon tuma lugar. Nos a sintié i inmediatamente a aktivá e proseduranan pa krisis pa tur e outoridatnan i timnan akudí pa wak kiko a pasa. So nos a sinti e sakudí hopi fuerte den e edifisio kinanan di RDA na San Nicolas i bon ful e tim a bai duna kara di direktor i Tur su team na di RDA, FEMSA, TDA, autoridadnan cu a worde activa, ambulance, brandweer, polis, tur instancia a bay duna cara pa atende y atrobe prioridad ta ta si ta tin e con ta bisa cu la afecta hende y nos ta nos ta con ta bisa. Tende e prome e prome indikashonnan ta ku di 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 e aksidente aki ku tuma lugá ku yama esnan ku mester a wòrdu atendí ta wòrdu atendí. Pa nos bida humano ta na prome lugá riba tur otro kos i nan a duna prioridat na atendé esnan ku wòrdu afektá dor di e eksploshon aki i i nos ta resa pidi Dios pa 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 nan salud pa nan rekuperashon i awor aki investigashon ta tumando lugá ta kiko a pasa ku a okashoná e e e E eksploshon grandi aki i kon bo ta hasi pa evitá pa e kon ki no ripití. I esei nos ta wardando. Outoridatnan a aktua lihé, RDFM, CTD a aktua lihé i i si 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 te ful e krisis tin bra nan tur nan tur a aktua lihé. Mi ta imaginá mi ta parti di e kadena di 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 crisis cu a worde activa, amo informa minister presidente di biaha ki ta pasando y atrobe nos ta ta kinan den reunion caba ora cu explosion tuma lugar y bon mi ta kinana mi ta keda kinana te ora cu nos keda duna cara pa wak ta ta kico nos ta bay haci awor aki investigacion y con nos ta tuma medidanan preventivo pa no ripiti. Sigur minister tambe na mes momento palabra di forsa na e famia pasobra awor aki ta ta un famia ta den den desesperacion dolor pa mira cu un familiar cerca lo ta den loke ta trata. Claro pasobra mi sa bida humano ta na prome lugar e recuperacion atencion pa e recuperacion y salud di e esnan cu a worde afecta den e accidente aki ta na prome lugar y nos mi ta den contacto cu e contratista mi mi ta den contacto director ta informando mi nos ta den un yame loke ta ta nos reunion Pa planifiká aña 2024 a bira un sort di situation room, usa e nòmber e nòmber ei, pero atrobe e kos mas importante awor aki e bida humano, e trahadónan ku a wòrdu afektá i kon ta trahadónan di e kontratista ku ku ta hasiendo trabou aki pa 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 refineria. Ke men nos ta kina nan durando kara i pa perkurá den ki forma nos por yuda, nos yuda. Sigur Minister, masha danki pa e oportunidat aki y e rato cu ta duna nos nos di Telearuba, sigur tambe nos amigonan di Telecuraçao cu tambe ta den cadena hunto cu nos pa loke ta trata e entrevista. Danki. Telenoticia tuma contacto tambe cu director di Control Management Office Aruba, señor Rino Hermans, pa duna un informe en cuanto e sucedido den refineria di Aruba y procedura cu ta inicia na momento cu un situacion asina presenta. Awe mainta tuma un incidente den ariba e tereno di rafinaderia, RDA, caminda un explosion a tuma luga. Den e prome instancia brandweer a atende, yegando na e sitio nan a constata cu ta trata di chemical, no tata tin candela y na momento cu e ta hazmat tin un procedura. Y dor cu den e caso aki specifico e tabata un combinacion di chemical, diferente chemical, tin un procedura cu nos tin cu cumpli. Na momento cu CMO wordo yama aden pasobra e por tabata tin un impacto pa evacua e region, e barionan, dor cu nan ta gewoon operando, tin school. Anto basa ariba esey cu loke ta poni den e proceduranan, CMO ta wordo yama pa asina coordina e siguiente stapnan y pa stabilisa e situacion. Tabata tin tres victima den e caso aki, pero no tabata tin candela y brandweer a atende y despues awe merdia nos a stabilisa e area tambe cu nan por sigui cu nan procedura normal riba tereno di rafinaderia. No tin mester di evacuacion den e bario of tur cos a keda normal? No, negativo. Na momento cu brandweer a yega enanan y a haya prome informacionnan di cua tipo di chemicalnan tabata involucra, no ta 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 necesario pa a evacua e bario, pero si e procedura pa atende cu e victimanan y informa hospital cu tur eseynan, e ora bo ta haya un coordinacion multidisciplinario cu caminda cu CMO ta coordina pa informa e partnernan y despues pa stabilisa e zona di impacto, tambe pa yama DOE aden pa bin cu den e caso ki ta ta santo nos ta ta mag usa awa conforme cu e tabata un combinacion di diferente chemical y e procedura ta bisa cu nos no mag di usa awa pasobra nos sa e reaccion cu ta ta bay sosode despues di esey. Pero pa Jesus ora y mei m'a informa Minister President cu no ta necesario pa sigui scal op pa evacua e area, e area ta wordo declara liber y pa bay bek na orde van de dag. Rafinaderia den su safety procedure tin un procedura, pero esaki ta un rafinaderia cu ta cera, pero a keda chemicalsnan cu tin proceduranan pa si bo ta bay haci un schoonmaak tin proceduranan pa bo haya clearance pa bo ta identifica ki chemical y cua no mag di mix cu otro. Mi ta kere cu e nan ta tin un fayo administrativo di nan a bay atende cu chemicalnan diferente y no ta na altura di ki tipo di chemical y a ocasiona e explosion cu segun mi ta te na Sabaneta pa sigui of pa scucha e explosion. E area berdad ta basta formal e impacto, pero esakinan ta lesnan di safety, caminda cu anos ta boga pa tin proceduranan, ban mantene nan procedura na momento cu bo deha di cumpli cu un procedura cu normal bo ta studi'e y evalu'e bo risico, awe mainta mi ta kere e contratista inconcientemente a mezcla algun chemical cu no tabata mag di mezcla cu otro y a ocasiona esaki y a ocasiona tres victima cu ya nos ta desea nan tur recuperacion muy pronto, pero esaki tabata un les pa pais Aruba tambe cu tin proceduranan y si bo no tin conocimiento acerca brandweer cu ta e experto den esaki pa duna bo conseho con ta atende den un caso asina aki. Un ciudadano den e area di Lago Heights tambe a indica na nos di Telenoticia e momento exacto con esaki a sacudi e suela y bentana di su cas. Mi tabata na cas haciendo mi cosnan na cas aki nan, m'a tende un explosion hopi hopi duro, e ora m'a core bin patras pa mi bin wak, mi no a mira precies ta na unda of di unda e sonido a bini, pasobra mi mira huma mi mira pero e tabata un sonido masha masha duro, el a sacudi hasta mi cas, sacudi henter e cas, anto Amo a sali pafó pa wak ta dje unda e kos a bin, pero mi no a mira nada i te awor ku mi ta para ta wak, mi no ta mira ku ta por ta un tanke a basha den otro òf algu a zona hopi duru si. Esaki ta sosodé manera ku bo komprendé esaki a sosodé? No, normal kasi henter ora tin vibe nan no, vibration nan ta pasa señora ratu ratu aki riba nan. Ami ta sinti e ratu ratu ku mi kas, ku bo bai na mi kas tin diferente square kaba, ami ta kere ta dor di tur e vibration aki ratu ratu ku ta pasa. I mi kas ta haña daño dje kos aki. I awor awe ki mi tin ku bolbe wak trobe ta djo sa kiko mas un square awe mas mi kas. Pasobra Ta papia di un incidente di mas o menos dos pa tres persona herida. Den e area aki unda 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 ta e area si bo conoce e area aki kiko ta e area ku nan ta bisa ku ta e area ku diferente area ku wòrdu partí? Awel esei mi no sa bo sa pasobra te akinan mi ta para aki riba mi ta biba akinan mi ta mira ku bista riba e refinaria pero mas mi no sa kiko ta pasando ègt ègt eiden. I tur ora mi ta sinta wak e trucknan ta ku e fuel aki bou nan aki, un porta ku bo mes por wak ku ta e no ta veiligheid, un auto por kore drenta den gewoon hasi algo esei ke hasi, anto pero nos ta mas serka ki nan mi ta mira tur ora ki nan tipo kosnan masha onveilig ku ta pasa. Sigur, masha danki no meneer? Aha, masha danki si. Y continuando cu otro informe, Parlamento unanimamente a sostene e presupuesto pa 2024 di Raad van Advies. Raad van Advies ta e conseho halto di Estado cu ta duna consehonan na Gobierno y Parlamento riba tur ley cu Gobierno kier pasa. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a duna di conoce cu ya desde prome di januari 2023 a cuminsa cu e proceso di independisacion di Raad van Advies. Esaki ta un di e metanan cu Prome Minister a propone pa Gobierno desde aña 2017. Awe, Parlamento unanimamente a sostene e presupuesto pa 2024 di Raad van Advies. Raad van Advies ta e Conseho Halto di Estado cu ta duna consehonan na Gobierno, na Parlamento, riba tur e leynan cu Gobierno ke pasa. Ya caba 1 di januari di 2023 nos a cuminsa oficialmente cu e proceso di independisacion di Raad van Advies. Esaki ta un di e metanan cu mi a propone mi mes den mi Gobierno desde 2017. Mi a institui un comision, Commissie Versterking Democratisch Bestel, un comision pa fortifica nos fundeshi democratico y pa mira con nos por independisa e colegionan halto di Estado pa evita cu si un gobierno no kier coopera cu nan, e e colegionan aki ta wordo stroba di traha. E tempo eynan nos a drenta den gobierno, e un ehempel ta Algemene Rekenkamer, e gobierno prome cu nos no tabata kier a nombra miembro den Algemene Rekenkamer, tabatin un miembro so. Ora tin un miembro so, no por saca niun rapport. Una bes nos a drenta, nos a nombra tur e miembronan y nan a cuminsa saca un rapport tras di otro y e ora numa nos a bin haya sa, por ehempel, e rapport di Bo Aruba, 1.6 miljard florin a wordo gasta sin cu el a wordo administra debidamente. Claro, si un gobierno no kier pa e cosnan aki sali na cla durante di su gobernacion of prome cu eleccion, e ta zorg pa no tin miembro nombra, anto e rapport no ta sali. Y nos a compromete nos mes cu pueblo di Aruba cu nos ta percura pa tin bon gobernacion y den bon gobernacion tin bon checks and balances, bon control. Pa esey, Algemene Rekenkamer mester independisa, Parlamento mester independisa, Raad van Advies mester independisa. Esey ta e tarea di e comision y nos a cuminsa cu Raad van Advies y nan a keda cla full aña pasa, tabata e prome aña di nan independisacion. Y awe den Parlamento mi a duna un update con esey ta bayendo. Por ehempel, e nombracion di miembronan den Raad van Advies no ta algo cu gobierno por influencia. E ta un proposicion cu ta bin di Raad mes. Solamente si gobierno tin motibonan hopi, hopi pisa y valido y por pone esaki por escrito, e ora bo por desvia di e proposicion. Esey ta e cambio cu tin awo. Y pa loke ta e presidente di Raad van Advies, gobierno no tin ningun forma ni posibilidad pa desvia di e proposicion di Raad van Advies, cu mester ta algo independiente di nan. Pa loke ta e, por ehempel, e secretaris di Raad, tampoco ta gobierno ta nombre mas, ta e voorzitter di e Raad ta esun cu ta nombre. Y asina tin diferente proceduranan tambe pa loke ta trata e personal, e formatie, cuanto hende nan tin mester, con bo ta paga e hendenan, tur esey ta bay awor aki na un forma independiente y no mas door di gobierno. Asina bo ta garantisa cu Raad van Advies por funciona como un instituto. E por sigui funciona como un instituto independiente cu semper ta cla pa duna e consehonan sin tin influencia di gobierno of di politica den dje. Esey ta un compromiso, mi ta asina contento cu nos a logra y awe Parlamento a aproba e presupuesto pa 2024 tambe pa nan por continua cu esaki. Y nos ta spera cu pronto nos por bisa tambe cu Algemene Rekenkamer y cu Parlamento tambe ta awor independisa y asina nan ta sigui. Nan ta haya fondo di gobierno, pero gobierno awor no ta esun cu ta dicidi ken ta traha na unda, ken ta bira miembro di cua raad, etc. Y asina bo ta garantisa un objetividad como mester den e consehonan aki. E Parlamento di Aruba ta back na trabou y den un entrevista cu presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, e ta duna di conoce locual ta trabounan cu ta tumando lugar e siman aki ainda. Actualmente awe, den caso cu nos ta tratando presupuesto di Raad van Advies, Algemene Rekenkamer y Parlamento. Seguidamente nos ta wardando ainda den proceso DOW entrega su nota naar aanleiding van het verslag pa nos atende e presupuesto di DOW. Diabierna ta ultimo dia pa parlamentario pregunta, pa locual ta e fondo di TPF. Un biaha cu esey ta bay, ora e cu bay bin back, e ta cla pa ser atendi tambe. Y naturalmente ainda bo tin un ley tambe pega aki na ainda, pa esey nos ta sincronisando fecha, ta tin un fecha, pero debi na compromiso di algun parlamentario, mester cambia. Esaki ku tabata e invoeringsverordening di e Wetboek van Strafvordering, ke men ku señor Rocco Chong mester a bin pa defendé, pero mester kambia fecha. Esei tin pa yanüari i naturalmente di mi parti mes na e momento aki tin poko aspektonan konan ku a bai, por ehèmpel CAD pa formalisashon di sierto regelingennan i tambe sierto leinan, reglement van orde tambe ku a bai Raad van Advies, sorry, a bai DWZ pa atendé kuné i koriendo te DWZ ainda pa por haya e konsepto kla tambe pa lokual ku ta e kambionan konstitushonal pa asina por sigui. Nos ta spera ku e ta un luna fruktífero, un luna no djopi druk así, so ora ku bo tin tur kos geagendeer nèchi, bo no tin nada atrasá, e ta mas fásil pa bo por manehá tambe. Dus esei ta e kaso, dus un yanüari no muchu druk. Kuadra pa lokual ku lokual nan ta para riba dje, pasobra tur reunion nos a kumpli kuné. Awor si nan no ta gusta na e forma kon a hasié, pero esei ta un maneho ku tin. Por ehèmpel, tin petishonnan ku ta pidi ku gremio, esei nan ta wòrdu verwijs na komesi, nan a ser hasí. Awor ami no ta traha asina. Na Kòrsou so tin un sistema ku ta OV so tin i nan mes ta purba bai na e manera ku nos ta. Nan tambe ta kambiando pa hasi manera di nos. Dus ke men e asina mi maneho ta. Dus ami a comply ku tur petishon, no tin niun petishon atrasá. E OV-nan ku si ta ta OV a bai ku ta ku eigenlijk nan tin ku komprendé ku ora bo pidi representashon di un minister bo ta e OV pasobra esei ta un OV ku bay minister ta karga responsabilidat politiko mas ora bo ta bin ku bònt di ba hunga kaki skonde anto mas ora nan mester den sala no e ta bai asin e ta bai na komishon ke men bo mester manda un liña i keda konsekuent kuné i nan sa kaba masha bon i tòg nan ta hasi otro kosa pa despues nan hunga politika politika ta fásil pa hunga pa bo e úniko leinan ku a keda atrasá Tabata debí na tempu nan a ser entregá lat tabata e esun di Raad van Advies e ku awe nos ta tendé, Algemene Rekenkamer tabata kla i Parlamento tambe tabata kla, pero semper nos ta asina huntu i naturalmente tin e lei ku a keda atrasá tabata esun di, komo a bisa kaba esun di señor Rokkachon ku tabata e invoeringsverordening pa lokual ku ta e strafvordering i naturalmente den e proseso tambe ainda tin esun di e Pa kasamentu di mesun sekso, parehanan di mesun sekso, esei tambe si ta bon pa februari lo mester riba ròl, so e komishon ta den esei ainda. Ounke mi tin ku bisa si ora ku bo wak e konseho di advokaat general eigenlijk e ta eksigí pa na e momento ku e si e Hoge Raad bai ku e Konseho akinan mester bin un invoeringsverordening, ke men kompletamente gobièrnu tin hasi un revishon pa hasi tur e kambionan di den tur lei, ke men e ta un proseso largu pa hasi e kambionan, dus ke men eigenlijk en prinsipio un lei asina aki pa mi den mi konsepto hurídiko no tin e balides mas na e momento ku un hues dikta, pasobra e ora ei van rechtswege ta den i eigenlijk gobièrnu e ora ta obligá di hasi tur e kambio den tur leinan, ku lokual ku e lei aki no tin. E televidente ora nos bolbe Minister Rocco Chong a reuni hunto cu Smac y diferente otro stakeholders y tambe Parlamentario Marisol Lopez Tromp y Parlamentario Kamperveen ta papia riba nos pensionadonan. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilar bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Danki pa keda ku nos televidente. Despues di susedido di djasabra ultimo n'e parada di Flambeu, Minister di Hustisia Rocco Chong a reuni huntu ku stakeholders karnavalesko pa mira lokual por bai mihor pa evitá loke a sosodé djasabra ultimo. E ta hopi importante pa pa splika un rato ku mi ta wak bek riba un reunion sumamente positivo kaminda nos a dialogá entre tur stakeholders i loke a bin dilanti ta ku inderdat for di novèmber kaba ta tin diferente reunionnan a tuma lugá. Tin diferente draaiboeken tambe ku a wòrdu kompartí ku tur hende i den e draaiboekennan aki tur hende a wòrdu informá tambe ku e diferente kontrolnan lo tuma lugá pa loke ta entre otro e papelnan di outo, trackers etcetera. Pero no obstante esei loke tabata mas importante pa mi tabata pa nos planifiká i yega na palabrashonnan ku otro pa e luna nos dilanti pa evitá loke a sosodé fakkeloptocht último. I mi mester bisa ku tin diferente puntonan a wòrdu trisi padilanti dor di smak, dor di Cuerpo Policial, dor di CMO, pero tambe e lidernan di grupo cu tur stakeholder lo tene cuenta cune pa di e forma ey en todo caso nos por garantisa un bon balance entre percura cu tur hende por goza di Carnaval na un manera sano, pero di otro banda tambe cu nos por garantisa seguridad pa tur hende, pa e mironesnan, pa e participantenan, pa e bandanan y tambe obviamente pa esnan cu ta traha dus Cuerpo Policial den e caso aki. Simplemente nan ta wak un rato riba e parti di comunicacion cu esey lo por ta ota miho di tur banda. Dus no yun hende no a worde culpa di door di e lidernan di grupo pero tampoco door di Cuerpo Policial of CMO den e caso aki. Ke mi ta kere e test case ta ota uno bon. Den e caso aki nos a traha segun e draaiboeknan monidisciplinario manera nan ta yam'e pero tambe esun mas algemeen di CMO y nos lo garantisa en todo caso pa evita cu e tipo di casonan aki bolbe tuma luga y garantisa seguridad y tambe un bon ambiente pa tur e participantenan e actividadnan di Carnaval nos dilanti. Control lo sigui. Control lo sigui, esei ta un di e puntonan cu a wordo treci padilanti, cu atrobe tur hende ta di acuerdo cu esaki, pasobra na final di dia bo ta garantisa seguridad pa tur hende cu ta participa, pero bo ta garantisa tambe cu e organisacion pa e gruponan cu ta participa den Carnaval ta mas miho y mas sigur pa nan mes. Entre otro lo tin camera surveillance riba tur e diferente rutanan durante e actividadnan di Carnaval. Banda di esey tambe den palabracion cu Ministerio Publico y el a worde comunica tambe lo tin e parti di listra na un manera preventivo, dus preventief fouilleren. Y nos ta bay percura tambe pa extra personal durante actividadnan grandi pa banda di garantisa seguridad riba e ruta, nos ta garantisa seguridad tambe pafor di e ruta y tambe na nos costanan. Na mes momento a hiba un entrevista cu presidente di smaak Darren van Ommeren pa duna di conoce con e reunion mes a bay den su punto di bista. Nos a sinta, si mi no ta erá, kuater di december a sinta cu e truck driversnan cual a trece nan puntonan padilanti y nan a worde informa cu e control aki ta bay sosode. Berdad ta cu loke mester bisa si, no ta tin manera, ta tin e dia cu e ta bay e ta bay e ta bay sosode. Awor si bo bisa ami ta sosode na Oscar of na Alfa, ami no sa unda ta Oscar unda ta Alfa, dus mi sa cu e ta bay sosode prome cu e gruponan sali, pero tampoco no ta tin un ora. Anto tur esey e ora ki nos ta bezig definiendo esaki, anto Den smaak su reunion semanal ku den e kaso aki ku tur stakeholders, nos ta kaba di definí kon e kòntròle aki ta bai bira pa e siguiente paradanan. Tur kos eigenlik tabata riba mesa, gruponan, no ta tur grupo pasobra atrobe e ora ku e reunion ta tuma lugá mi ta imaginá mi ku mayoria group leaders ta traha, pero bo ta tin vários group leaders si presente ku a duna nan opinion i tambe tabata sa i tabata na altura. Ami djadumingu mes, ami mes a yama den e kaso Quirino. Bisele ku bisele ku e e e kòntròle ocho or e koe no ta traha. Mi ta kere ku si ta sera kaminda un ora i mei òf si ta sera kaminda un ora i mei manera ku ta sosodé awo lo mester sera kaminda dos ora promé. Anto den e dos oranan ei òf sikiera e promé ora di seis or pa shete or e trùknan mester ta na sitio Tira un controle riba esaki, anto duna nan sea un forma di un sticker of algo cu e ta cla y pa nan por ranca sali pa e parada por flui. Pasobra atrobe, bo bo saca e parada, bo tira controle ocho or, anto e ta sali na mita na mita, anto dado momento bo ta para warda 45 un ora, e sla di e gastonan di e grupo cu e parada di 45 minuut ey, tanto riba musico, salud, costo, placa, etc. E ta devastador. Ke men di, Mi ta kere ku nos mester hasi e kòntròlenan promé pa duna tur hende ku tin chèns pa hasi kambio, hasi e kambionan nesesario pa ocho or òf e ora ku e parada tin ku sali, nos ranka sali sin problema. Parlamentario dje frakshon di mas Marisol Lopez Tromp a indiká awe ku e surplus ku gobièrnu di Aruba ta papia di dje lo no wòrdu sintí p'e pueblo mes. Entre otro cu un tema cu nan tin hopi tempo ta pone enfasis riba dje ta pa nos grandinan, no solamente den e area financiero pero tambe nan condicion medico. Y si por traha ainda, esaki ta dificil pa nan haya un trabou. Nan no ta haña trabou. Dus sea nan ta bisa nan, no, bo ta overqualified of ya edat ta halto y nan ta prefera tuma un hende, ya, mas yong pa diferente motibo y nan ta sinti nan mes discrimina. Esey ta loke nan ta trece dilanti cerca nos. Y ta un tema cu m'a trece aki den caba como pregunta, no djawo, basta tempo pasa y nan ta echt sintié cu nan no e ora ni maske nan kier traha pa por bisa gana un tiki mas, cu nan no por haci esey pasobra nan no ta wordo tuma na trabou. E pero esey ta algun dje topicnan, tin mas topic riba nos craninan. Bon, bo compara cu otro paisnan masha lihé, kisas gobierno lo bisa bo, ya, nos tin azv y hopi otro pais no tin esey, paisnan grandi tampoco, tur cos tin su plus y su min, pero e realidad ta cu nos tin un situacion cu e prijsnan a subi drásticamente, pa cuminda, pa berdura, pa fruta, nos tur cu ta haci compra sa esey y ta sinti esey, ke men si antes bo por a na mondi papia yena bo garoshi cu shen, shen cincuenta, doshen florin, awendia ta mane e mini garoshi cu bo ta wak pa mucha, esey bo ta yena cune. Ke men e ta un situacion cu, ya, nos tur ta pasa den y hasta a yega haci pregunta ki den riba control di prijs, canasta basico, tur esakinan y nos a tin ministernan cu bay papia tambe cu comerciantenan, pero den momentonan aki, ya, E ta keda mesun sentimentu. Si nos tin un situashon kaminda ku den momentonan aki bo tin un kantidat di persona ku no ta legal i kiko esaki tin di aber ku azv, bo a puntra Glenbert Croes aki den parlamento riba e topiko aki i muy en partikular pa e prosesonan laboral paso nos ta komprondé ku e ta bezig ta laga personanan ku ta trata komo turista etcetera tin un maneho ku nan por traha na Aruba. Anto e realidad ta tambe cu ora nos a reuni cune y bay enfoca den ki tipo di trabounan y ta resulta cu hopi biaha ta trabounan den sectornan di construccion, trabounan den sector di beyesa, trabounan bo por bisa cu e ta bisa cu nos hendenan di bijstand no por haci esey pasobra mi a puntr'e tambe dicon e bo por bisa lista di bijstand no a baha y Na promé lugá, esei ta loke bo tin ku perkurá p'e nan haña trabou. E ora el a kontestá ku nò, ku hopi dje hendenan kisas no ta apto, nan no ta motivá, etsetera, etsetera. I e ora e ta purba hustifiká ku esnan ku a bin djafó, nan por hasi trabounan, pero ya, den un status bo por bisa ku un tipo di permiso ku e lo a duna, kaminda ku nan mag traha, pero eigentlik nan no ta kontribiendo. Anto e pregunta ta ki tipo di proseso esei ta? P'esei nos a pidié duna klaridat riba dje den un reunion públiko ku te awe nos no a haña, no. Nos tin tres kuater rapèl ta manda pa Glenbert Croes pa papia riba Dimas su proseduranan. Mi por mustra bo nan. Tambe pa papia riba e retiro e tempu ei di señora Cathy Paskel komo direktor, e konsekuensianan ku esaki trese kuné. I te awe nos no haña reunion públiko aki. E ta bin den reunion komishon chikito, e ta bin den un Openbare bijeenkomst, cual nos no por debati, nos no por bin cu mocion, nos no por cambia un ley, y te awe nos ta wardando p'esey, paso tin mas informacion cu nos ke haña fe dje riba e topico aki. Continuando riba e topico di nos pensionadonan, Vicepresidente di Parlamento di Aruba Raymond Kamperveen a entrega dos mocion aña pasa pa asina trece un mihor biba. E prome mocion ta ta trata di hopi hendenan cu tin SVB so, anto te cu awe ainda nan tin cu yena e papel di belasting, anto mi no ta hañ'e na su lugar, dus m'a pidi pa sondia e oportunidad pa saca nan di e sistema pa no mester yena papel di belasting mas, pasobra hopi di nan, nan salud mental dis pa yena e papel ei mes ta haci nan malo. E di dos mocion cu m'a trece tambe ta con pa sondia e posibilidad pa wak nos grandinan, ora mi papia di grandinan ta ochenta bay ariba, hopi di nan ta salud, Danki Dios, pero hopi di nan tambe no ta salú. I tur nan penshun, si nan tin un, dos penshun, tur ta bai na remedi, tur ta bai na na kuminda, na salu, na nan parti nan salú, pasobra si bo ke kome salú, ta bèrdura ke esei i e ta keda karu pa straño ke por zona. Pero nos a trese un gou pa pa si gobièrnu por sondia posibilidat pa por eksonerá, dus duna vrijstelling na e personanan grandi aki di loke ta trata pa yenamento di papel y tambe pa inkomstenbelasting pa nan no mester paga mas pasobra nan placa nan por invertir den nan mes si ta pa nan salud si ta pa busca remedi cumpra cosnan necesario na supermercado asina nan duna nan un poder di compra un tiki mas y no lubida pa añas e e pensionadonan e aña aki casualidad nan ta bay subi nan pension un poco pero e no a ahusta cu aña manera debe ser entonces mi ta kere mester busca posibilidadnan otro cu por yuda e Nos adultonan mayor. Mi a ripará tambe ku den e begroting ku a kabi pasa ku nos ta tin na desèmber pa loke ta trata aña binti kuatro, nos ta ripará ku minister Dangui ta bai sondia e posibilidat pa por baha e azv, loke ta prima. Pero mi ta kere tambe ta yega momento pa bai wak kiko lo por wòrdu hasí ku e lista, no? Dus pa mi bisa pasobra en bèrdat ta ku tin tin remedinan ku nos mes por kumpra, por ehèmpel un paracetamol ku ta tres algo ku mi ke men. Pero tin remedinan ku mi ta kere atrobe dor di kambia nan mi sa e sistema ku nan ta kambia na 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 un otro tipo kende pero sierto hendenan no ta bai kuné anto ayora nan mester kumpra esun ku nan ta bai kuné anto i ku ta mas karo anto mi ta kere lo mester sondia e posibilidat tambe di trese esaki dilanti na gobièrnu i wak kon por yuda i atrobe pasobra nos tin hopi adultonan mayornan ku ta usa diferente tipo di remedi i mi tin mayornan mi tin mayornan ku ta bebe diesdos pildo pa dia. I tin bia babu nan ta fada. Mas aki un rato, Consumer Technology Association ta un evento anual ku diferente kompania ta mustra e trend mas grandi den e mundu di teknologia. I bo kier biba un bida mas saludabel den 2024? Den nos segmento di salud bo lo haya mas informashon enkuanto esaki. No bai niun kaminda, Telenotisia ta bek aki rato. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey, inkribel, den mi mesun kas nan ta bin hòrta mi korona. Bo ruman ta na kaminda. E evento CES, esta Consumer Technology Association, a cuminsa. Un evento anual unda cu diferente companianan ta mustra e trend mas grandi den tecnologia. Y mas cu claro, aña 2024 ta di inteligencia artificial. E evento lo ta tumando lugar for di nuebe te cu diesdos di januari. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. E evento di tecnologia mas poderoso den e mundo a cuminsa. CES ta un evento cu lo provee tecnologia nobo y innovacion mundial. Companianan como Amazon, Google, LG, Panasonic, Samsung, Sony y mucho mas lo anuncia y showcase nan ultimo innovacion den salud digital, tecnologia di cuminda, gaming, tecnologia di auto y mucho mas. E aña aki e evento lo enfoká riba inteligensia artifisial. If you think about all the products you own that call themselves smart, smart phones, smart watches, smart TVs, and then really think about it, they're not really smart yet. They're connected, they're adapted, they're personalizable, but to really be smart and anticipate your needs, that's where they're going to need AI. Ku inteligensia artifisial den mente di tur hende, E pregunta ta, Kon hopi lo dura promé ku nos aparatonan inteligente bira mas sabí ku nos? It'll take a few years for all these tech products to get AI and get smart. It doesn't happen overnight or at one CES. But when it does happen, you're going to find that these products are so much easier to use and deliver so much more. E evento aki na Las Vegas lo tin mas di 4,000 eksibishon i 1,200 startups rònt di mundu. It has been a pretty reliable weather vane of what's going to be important in consumer technology in the year ahead. Un di produktonan mas interesante ku a wòrdu presentá pa ehekutivo di Sony, un outo ku por wòrdu manehá ku un controller di PlayStation. Ces lo tuma lugá na Las Vegas di nuebe te ku diesdos di yanüari. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I si bo ta van plan di ta mas saludabel e aña aki, US News World Report a publiká kua ta e mihó dieet di aña. I e ganador ta e dieet mediteráneo. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika dikon e dieet aki ta keda gana dieet di aña, komo tambe ta splika kiko e dieet aki ta enserá. Pa e di shete aña konsekutivo, E dieet mediteráneo a gana e titel di e mihó dieet, segun US News and World Report. The Mediterranean diet really is one of the very, very best. And the reason is because it's so clinically proven to have positive health outcomes. Dietista Julio Zampano a komentá ku e estilo aki di kome lo por redusí inflamashon i lo por yuda prevení algun malesa. E dieet aki ta enfoká riba pan bruin, fruta i berdura fresko, extra virgin olive oil, awakati, algun sorto di pinda i piská. I no kome nada di kuminda prosesá. Lastly, we really limit things like dairy. So can have a little bit of cheese on the Mediterranean diet, but it's really just kind of a dusting, just to add some flavor, but not the foundation of a meal. And it shouldn't really be consumed every day. Tambe ta importante pa kome porshonnan chikitu i tin un balans di kada elemento den bo tayo di kuminda. I si bo ta bebe alkohòl, preferibel konsumí biña kòrá. No alcohol is is better than any alcohol. We have found to uh, be true when it comes to health outcomes. But if you are going to drink, really stick to that red wine. De Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y continuando cu mucho mas informe, djadomingo ultimo Aruba conoce su prensnan y panchonan pa Carnaval 70, un centro di bario Brasil completamente yen cu hopi ambiente di Carnaval. Durante evento aki tambe a revela e secuencia pa loke ta bay bira es eleccion di Señora Carnaval djescuatro di januari venidero. Nos di Telenoticia tabata presente pa asina captura e momento cu e participantenan pa Señora Carnaval mester a baila segun instruccionnan Asina kis un envelop y asina tambe revela e secuencia pa loke ta trata e eleccion di Señora Carnaval. Pa loke ta trata e secuencia. Okay, let me lead all the women in the house tonight. Señorita nan, hey! Señorita hisa man awo, zwaai e vlag zo, hisa man den carnaval. Señorita hisa man awo, zwaai e vlag zo, hisa man den carnaval. Where the man them, where the children, where the people them, unda señorita nan? Carnaval o no carnaval, señorita who is the boss, señorita Ahora bo a links, rechts. Links, pero un tiki mas jeito. Rechts. Ok? Rechts, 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 links! Fout. Eso. Ok, boso nan ta den rij di hasi fout. Para den rij. Alright. Ok, boso para asina aki y nos ta sigui. Show me. Show me. Show me, show me. Tur e señorita na mandan ariba Tur e señorita manda Señorita hisa man awo Zwaai e man ato Hisa man den carnaval Señorita hisa man awo Zwaai e man ato Hisa man den carnaval Where the man dem Where the children Where the people dem Oh Lord unda señorita nan Carnaval Lord oh carnaval Señorita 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 Oh I tell you now A contar di tres, dos, uno, boso boso nova! Show me, show me. Show me, show me. Y televidente nos kier anuncia tambe cu djasabra esta dia diestres nos lo ta transmitiendo e Reina Infantil como tambe Hubenil y despues riba dia diescuatro nos lo ta transmitiendo eleccion di Reina Grandi como tambe di Señora Carnaval. Tur esaki parti di den dje. Y aki un rato nos seccion di internacional y como tambe nos colega Jenny Ray Dirks ta na Balashi Garden pa inscripcion di Aruba su di 52 Tumba Contest. No bay niun caminda, keda cu nos. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta gratis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Y den nos segmento internacional, Secretario di Defensa Lloyd Austin a sali for di intensive care despues cu a sufri un complicacion pa su cancer di prostat. Oposicion ta pidi Cas Blanco pa aclaria e motibo dicon e hospitalisacion di emergencia no a wordo notifica. Ademas, despues di tres luna di e inicio di guera, Nacionnan Uni ta buscando e manera con pa pone fin n'e conflicto entre Israel y Hamas. Ademas, caso di virusnan respiratorio ta aumenta na Merca. Segun CDC, den e ultimo simana di 2023 mas di 29 mil persona a wordo hospitalisa pa motibo di Covid. Ademas, bishita di Sekretario di Estado Antony Blinken na Medio Oriente ta kontinuá. Su propósito ta pa minimalisá e tenshonnan i evitá ku e konflikto ekspandé na otro paisnan. E situashon krítiko na Ecuador ta kontinuá, ku kaptura di prizoneronan i liberashon di polisnan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Una vez más, Estados Unidos reitera su inquebrantable apoyo a Israel, tras los encuentros que sostuvo el secretario de Estado Antony Blinken y previo a reunirse con líderes palestinos en su cuarta visita a varias naciones en Medio Oriente. Cada uno de los socios con los que me reuní en este viaje dijeron estar dispuestos a apoyar una solución duradera que ponga fin al largo ciclo de violencia y garantice la seguridad de Israel. Propósito para el que destacó tres puntos claros. Israel debe asociarse con líderes palestinos, al tiempo que debe dejar de socavar su capacidad para autogobernarse. Mientras que las autoridades palestinas tienen la responsabilidad de reformarse y mejorar su gobernanza. Asimismo, calificó sin fundamento las acusaciones de genocidio que Sudáfrica elevó contra Israel ante la Corte Penal Internacional y por las que deberá testificar este viernes. Estaremos presentes en la Corte Internacional de Justicia y presentaremos con orgullo nuestro caso de uso de la legítima defensa en virtud de nuestro derecho más inherente según el derecho internacional humanitario. Mientras tanto, Hamas insiste en su condición para liberar a los rehenes aún cautivos, uno de los requisitos de Israel para que termine la guerra. Nunca recuperarán a sus rehenes, a menos que liberen a todos nuestros prisioneros en las cárceles de la ocupación. Ya que el hecho podría dar paso a un aumento de las tensiones, el primer ministro libanés, en un encuentro con el secretario general para Operaciones de Paz de la ONU, expresó su intención de establecer diálogos con su vecino para llegar a una estabilidad duradera propuesta sobre la que Israel no se ha pronunciado. El COVID sigue presente después de tres años de haber causado la mayor pandemia de la historia reciente. Y aunque su mortalidad ha disminuido sustancialmente debido a la inmunidad colectiva, va en aumento junto a otros virus respiratorios. Según los CDC, la actividad similar a la gripa es alta o muy alta en dos tercios de los Estados Unidos, incluidos California, la ciudad de Nueva York y Washington, D.C., así como en todo el sur y noreste del país. Como es habitual en esta época del año, esperamos ver aumentos en casos como la influenza y el COVID, y eso lo estamos viendo según los últimos datos. También hemos visto bastante virus sincitial en los últimos dos meses, y esto puede ser preocupante porque las tres enfermedades circulan al mismo tiempo. Miles de personas han ingresado en hospitales por enfermedades respiratorias. Los CDC reportan más de 29 mil pacientes admitidos por COVID-19, unos 15 mil con gripe y miles más con el virus respiratorio sincitial. La buena noticia es que ahora mismo tenemos prevención para estos tres grandes virus, ¿verdad? COVID, gripe, VSR y por supuesto es la vacunación. Según los CDC, la disponibilidad de camas hospitalarias se mantiene estable en todo el país, incluso en las unidades de cuidados intensivos. Pero con altos niveles de virus respiratorios, los hospitales de al menos cinco estados están exigiendo nuevamente las máscaras. La Asamblea General y el Consejo de Seguridad han abordado la crisis varias veces. El Consejo de Seguridad no adoptó el 16 de octubre una resolución presentada por Rusia que pedía un cese al fuego, pero no condenaba las acciones de Hamas. Luego, el 27 de octubre, la Asamblea General, con 120 votos a favor, 14 en contra y 45 abstenciones, acordó una resolución pidiendo una tregua humanitaria inmediata. El primer acuerdo para una pausa humanitaria y corredores de asistencia en Gaza fue alcanzado por el Consejo de Seguridad el 15 de noviembre con 12 votos a favor y 3 abstenciones. Otro intento de acuerdo presentado por los Emiratos Árabes Unidos, que fue vetado por Estados Unidos, fracasó el 8 de diciembre ante el Consejo de Seguridad. Posteriormente, el 12 de diciembre, la Asamblea General de la ONU adoptó una resolución presentada por Egipto demandando el cese al fuego humanitario en Gaza. Israel se opuso. Ningún documento, especialmente uno adoptado por una mayoría politizada y sesgada, impedirá que Israel se defienda contra aquellos que buscan nuestra destrucción. La tan esperada y discutida resolución exigiendo la entrega inmediata, segura y sin obstáculos de asistencia humanitaria en Gaza fue adoptada el 22 de diciembre por el Consejo de Seguridad con 13 votos a favor y la abstención de Estados Unidos y Rusia. Este consejo dejó claro que todos los rehenes deben ser liberados de forma inmediata e incondicional, que los grupos humanitarios deben poder acceder a los rehenes, incluso para visitas médicas, que todas las partes deben respetar el derecho internacional humanitario, que las instalaciones civiles y humanitarias, incluidos hospitales, escuelas, lugares de culto e instalaciones de las Naciones Unidas, así como el personal humanitario y médico, deben ser protegidos. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. En medio de una relativa calma y con mucho menos actividades en las calles se desarrolla la jornada este miércoles en Quito y otras ciudades del Ecuador, luego de que el presidente de la República, Daniel Noboa, declarara mediante decreto ejecutivo conflicto armado interno y dispusiera de manera urgente el apoyo de las Fuerzas Armadas para enfrentar a las organizaciones criminales. En las últimas horas, la Policía Nacional informó de la aprehensión de 70 personas, la recaptura de 17 privados de la libertad y la liberación de 3 de 7 policías secuestrados. Sobre ese hecho, las Fuerzas Armadas informaron sobre un allanamiento en la fronteriza provincia de El Oro que permitió la detención de ocho terroristas. En horas de la noche y tras participar en una reunión del Consejo de Seguridad Pública liderada por el primer mandatario, el jefe del Comando Conjunto de las Fuerzas Armadas, almirante Jaime Vela, durante una intervención junto a los ministros de Defensa y de Gobierno, aseveró que todo grupo terrorista identificado se ha convertido en un objetivo militar. Por el momento se desconoce la agenda que sostendrá durante el día el presidente de la República, aunque esta mañana participó en una entrevista radial, tampoco las acciones que se llevarán adelante en lo militar. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. La administración Biden ha sido blanco de críticas tras conocerse que el secretario de Defensa, Lloyd Austin, estuvo hospitalizado en cuidado intensivo el primero de enero y no lo reportó durante días ni a la Casa Blanca ni a Kathleen Hicks, su subalterna en el Pentágono. La hospitalización se debió a complicaciones tras un procedimiento médico para tratar un cáncer de próstata en diciembre, pero el secretismo intensificó los llamados de demócratas y republicanos por una rendición de cuentas. El secretario Austin ha asumido la responsabilidad de los problemas de transparencia y el departamento está tomando medidas inmediatas para mejorar nuestros procedimientos de notificación. El lunes Austin salió de la sala de cuidado intensivo. El Pentágono atribuyó el retraso a que el jefe de gabinete de Austin también estaba enfermo. No se sabe por qué ningún otro funcionario avisó a la administración Biden. El Pentágono abrió una investigación y la Casa Blanca ordenó el martes a los integrantes de su gabinete notificar a su oficina si alguna vez no puedan desempeñar sus funciones. El presidente no fue informado hasta el viernes pasado que el secretario Austin estaba en el hospital. No le informaron hasta esta mañana que la causa fundamental de esa hospitalización fue el cáncer de próstata. Todos vamos a querer aprender de esto, o sea, el proceso de notificación para esa delegación de autoridad. Austin no tendría intención de renunciar y la Casa Blanca dejó saber que el presidente Biden no estaría considerando despedir al secretario. Y además no aceptaría una renuncia si Austin la ofreciera. Pero los críticos dicen que con Estados Unidos involucrado en dos guerras y los recientes ataques en Oriente Medio contra tropas estadounidenses, una calamidad habría podido pasar por esta falla de comunicación entre Pentágono y el alto gobierno nacional. Se hubo a conocer que el secretario de Defensa fue diagnosticado con cáncer de próstata en diciembre y se sometió a un procedimiento mínimamente invasivo para tratarlo y curarlo, según lo que dijo el hospital militar Walter Reed, donde fue hospitalizado. Hubo complicaciones debido a una infección intestinal ahora, pero nunca fue inconsciente y el cáncer fue tratado a tiempo en su fase inicial. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. Y televidente, pa conclui Telenoticia, awe nos ta bibo y directo den nos seccion di Den Dje den Telenoticia, hunto cu nos colega Jenny Ray Dirks, cu ta actualmente na Balashi Garden pa inscripcion di e di 52 edicion di Aruba su Tumba Contest. Feliz anochi Jenny Ray, conta nos un poco di e ambiente cu tin aya mes na Balashi Garden. Masha danki Andrew y un feliz anochi televidente. En berdad nos ta kinan bibo y directo for di Balashi Garden caminda ta tumando lugar e inscripcion pa loke ta trata e tumba di Aruba su di 52 version pa e aña aki y nos tin hunto cu nos tambe presidente di smac kende ta Darren van Ommeren Cu lo conta nos un tiki mas con e inscripcion aki ta bayendo te cu awor aki akinan na Balashi Garden. Darren, un feliz anochi, compaña nos un rato esnan aki y conta nos awenochi con e inscripcion ta bayendo te cu awor pa loke ta trata tumba. Te cu awor aki ta bayendo tremendo. Bonochi, bonochi na tur televidente. Nos tin awenochi, manera cu bo bin ta bisa, inscripcion di tumba, tumba 52 cu lo tuma lugar akinan na Balashi Beer Garden. Ke men di, pa nos, den awor aki ta bayendo bon. Y pa esunnan cu ta na casa ainda cu no a sali ainda, bo ta welcome. Nos ta akinan te mas o menos un nuebe ora y mei nai. Nos semper ta pone un tiki tempo extra paso atrobe nos conoce nos hendenan na Aruba cu semper ta un tiki lat, pero boso tur ta welcome, nos ta warda bosan. Awor, una bes cu e nuebe ora y mei bati ongeveer, e inscripcion sera ta definitif? E ora y nos ta sera inscripcion definitif. Nos a keda. Ku tiramento di lòt nos ta hasiel den un ambiente ku e tumberonan e ora ei huntu ku prensa. Esaki lo nos anunsiá den e dianan aki ki dia ta bai bira. I mi ta kere mas sigur ta bira e momento ku nan ta bin trese nan partituranan i nan le dus nan partituranan, nan letra, nan tur tur nan dokumentonan nesesario. Ora ku esei pasa e ora ei mi ta kere nos ta tira lòt di biaha pa nos sa e ora di kiko ta bira e sekuensia di e tumberonan pa dia 20. Awo, aña pasá esaki a tuma lugar akinan mes na Balashi Garden. Unda e aña aki e ta bai ta? Akinan mes na Balashi Beer Garden e ta bai ta atrobe. Mi ta kere e arena aki, manera ku nos a bin ta yam'el, Balashi Square Garden eigenlijk un style di bisa. Nos a pone esaki aña pasá i nos por bisa ku e tabata tremendo, akohida tabata bon. E aña aki nos a disidí di drech'el un tiki mas pasobra hopi hende tabata bisa, Aña pasá ku e stulnan dilanti tabata stroba nan un tiki, nos a akomodá un área pa tur esunnan ku kier bin ku nan stulnan i nos ta lagando e parti dilanti di esenario pa esunnan ku ke disfrutá i baila di e tumba. No siguramente kada bes haciendo e preparacionnan mas miho pa e publico, pero awor laga nos bisa cu aña pasa nos a mira cu tabatin bastante banda, mi ta comprende cu mas o menos un nuebe banda tabatin aña pasa, con ta mira e inscripcion e aña aki? Den e momentonan aki nos tin mas o menos shete banda. Cual mi a cabi checa awor rato ey, mi ta hañando message ey no wardame rato, nos ta na caminda, ke men di nos ta wardando rato mas pa nos por completa, si por ta te mesun nuebe bandanan nos ta completa, pa nos tin un festival di tumba atrobe di caliber, manera cu nos tabata tin aña pasa aki nan mes. Y con aboso mes di parti di smaak ta haci pa asina engradece tumba mas ainda? Bon, e aña aki por ehempel, aña pasa caba nos a bin ta aumenta e premionan di loke nos a haña for di e presidente anterior. Pa loke tabata e premionan cash ku nan tabata otorgá, nos a aument'é aña pasá ku 6000 florin kaba pa loke ta e premionan. E aña aki nos a aument'é ku 5000 florin mas. Muy probablemente mañana meinta nos ta keda kla ku un otro sponsor kual lo agregá un otro 5000 florin mas riba dje. Anto asina nos ta spera di hasi e. tumba hopi mas grandi. Tremendo. Awor Darren pa esnan ku kier bin wak e tumba mañan, kon nan ta hasi esaki? Bon, esunnan ku kier bin wak tumba, bo tin ku djis subi riba Paydataway kumpra bo ticket. Den e siman aki nos ta bai tin un un hende ku por asosera bo, asesora bo na na nos ofisina na Smaak na Plaza Betico pa kumpra bo ticket. I esaki nos lo sa di informá riba nos Facebook page kon e ta. Pasobra atrobe semper tin tur hende tin hende ku tin difikultat pa kumpra esaki, pero nos ta bai wak kon nos ta hasi esaki pa akomodá, pa hasiel e mas fásil posibel pa e personanan ku no por traha ku e sistema. Sinembargo semper riba Paydataway tin un manera, un un sistema di instrukshon kon bo por download esaki i kumpra e ticket. Pero atrobe si bo tin difikultat ku nele nos semper por yuda bo. Nos ta sòrg pa aloká un hende na ofisina pa e por yuda tur hende ku kier kumpra un ticket pa yega na e festival di tumba. Tremendo Darren. Awor konta nos un tiki tokante Tumberito mañan. Festival di Tumba Infantil Hubenil mañan, esaki ta tremendo, un calidad haltisimo, mi por a presencia algun training cu nan a sa di manda mi via via WhatsApp, bo ta tende sonido ta tremendo, un all star band tremendamente arma encabeza pa loke ta Raul Piar, ke men di nos por garantisa tur hende cu loke ta bira e Festival di Tumba Infantil Hubenil mañan den Aruba Entertainment Center ta bay den un calidad super halto, berdad tin. Dies partisipante mi kier sa, pero mi ta garantisa ku e dies partisipantenan aki ta todo dar i ami ta hasi un invitashon na henter e públiko di Aruba pa bin disfrutá. Bo por kumpra bo ticket na entrada tambe ke men di bo si bo no logra kumpr'é online no ta problema bo por yega serka nos na porta kumpra esaki i apoyá e muchanan ku ta nos futuro tumberonan nos nos futuro tumberonan. Tremendo Darren Gabriel. Nos ta sinti awor aki si e fiebre ta cuminsa pa loke ta trata Tumberito y Tumba pa Carnaval 70. Sigur un aña cu nos por bisa cu nos por expect hopi cos grandi pa loke ta trata Tumba di Aruba. Asina cu mi kier a bisa bo invita Aruba pa nan no duda y bin wak esaki tambe. Sigur sigur, e invitacion ta keda na bosnan tur. No duda ni un rato so, calidadnan ta bay ta altisimo tanto na Tumba Infantil Hubenil mayan den Aruba Entertainment Center. Calypso Road March Contest Infantil Hubenil tambe no tin duda riba dje ku ta bai ta tremendo, tambe ta den Aruba Entertainment Center y nos reinanan Infantil Hubenil djasabra y grandi y señora djadumingo tambe ta den gran forma tin paketenan riba Paydataway y sinembargo si bo no por cumpr'e riba Paydataway semper bo por yega na e Aruba Entertainment Center y disfruta dje esaki. Danki Darren. Danki na bo. Sorry Darren, pero prome cu nos bay mi kier a puntra un tiki mas over di Calypso. Tin algun detaye asina cu mas bo por revela na nos tocante di esaki? Sigur, sigur. Tin binti, si mi no ta era, binticuater participante den e categoria infantil hubenil. Den e caso aki Nush and the Band, esunnan cu ta compaña nan. Awe nochi mes tin general rehearsal pa loke ta trata esaki den Aruba Entertainment Center. Mi por bisa cu tur e muchanan aki a sa di busca nan te a sa a sa di busca nan fanaticonan pa cumpra nan ticket. Ke men bo por expect un tremendo festival di Calypso Road March cu lo tuma lugar dia diesdos den Aruba Entertainment Center. Danki na bo. Y televidentes ey manera boso a tende ta presidente di sma kende a splica nos tur e detayenan en general di loke nos por spera pa e di 52 edicion di Tumba. Nos por spera siguramente hopi mas sorpresa, hopi grandi, bandanan cu ta super anima y excited pa asina nan por participa den esaki. Asina cu no perde y mañan tambe tin Tumberito cual tambe ta bira uno hopi grandi mirando cu tin como dies participante, dies banda cu lo ta participando den e anochi aki. Asina cu no perde, wak pa bosonan tey asina apoya y engradece e Carnaval di Aruba cu e aña aki ta Carnaval 70. Back pa studio, Andrew. Masha danki Jenny Rey, mas cu claro masha danki pa e informe tambe djawe nochi. Mas cu claro nos kier recorda tur televidente manera Jenny Rey mes a menciona, mañana ta bay tin Tumberito, djabièrnè Calypso Road March di mucha, djasabra, djadumingo nos di Telaruba lo ta transmitiendo locual ta trata eleccionnan di Reino. Mester corda cu esaki ta reparti si, pues djasabra ta tuma lugar loke ta trata e parti di eleccion di Reina infantil como tambe hubenil y despues Dia dieskuater, esta djadumingo, ta tuma lugar elekshon di Reina Grandi komo tambe Señora Karnaval. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programashon. Awenochi nos lo no tin e programa karnavalesko den dje, nos tin e, pero mañan tambe nos tin den dje aya direktamente for di Setar NV. Pues pasa un felis anochi den un otro okashon.